الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وأنعم ونور عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الأجلاء ومن سار بنهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، كما قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الإخوة المؤمنون، اعلموا رحمكم الله أن موضوعنا اليوم: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا من والله الله أمركم، ويكره لكم قيل وقال وكثرة الأموال، كثرة السؤال، وإداءة المال. رواه أحمد ومسلم. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله. قال تعالى: ومن يعتصم بحبل الله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. أيها الأحبة، لا يمكن أن تقوم لأمة من أمم الأرض قائمة أو تثبت لها سلطان أو يكون لها وزن أو قيمة في هذا العالم إلا إذا اتحد أجزاؤه أو أجزاؤها وتألفت قلوبها وتوحدت ميولها وخلصت نياتها، حتى أصبح كل فرد منها يعمل للخير أو يعمل لخير المجموع. وكما أن الله جل شأنه يحب أن نعبده بإخلاص وأن نعمل لأنفسنا وحكومتنا وبلادنا وأبنائنا، يكره لنا أن نضيع أوقاتنا بكثرة السؤال ما لا يفيد وإداءة المال فيما لا ينبغي. قال ابن كثير رحمه الله: أصدقوا وألزموا الصدق تكونوا من أهله وتنجوا من المهالك ويجعل لكم فرجا من أموركم ومخرجا. انتهى كلامه رحمه الله. فعلى كل فرد من أفراد الأمة أن لا ينفق درهما ولا دينارا ولا سيفا واحدة إلا إذا اعتقد أنه ينفقه فيما يحبه الله أو ينفقه في خير لنفسه ولغيره. أيها الأحبة، نحن بحاجة. Umma al-Muhammadiyya al-yawm bihaja ila mal. أمة محمد اليوم بحاجة إلى المال. ليس لأنفسنا أولا، ولتسييد دور العلم. نحن في حاجة إلى مدارس، مدارس تنتج، تخرج، وبناء المساجد. هناك الشباب في حاجة إلى الزواج، وهناك بنات والأرامل في حاجة إلى الزواج. الأمة بحاجة إلى مساعدة هؤلاء. كذلك كفالة الأيتام والأرامل. النبي يقول عليه الصلاة والسلام: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين. إشارة من لدن محمد صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. اليتيم، إذا أحسنت إلى اليتيم سيحسن إلى أيتامك، ما دام أنت كمان ذاهب تمشي. فعلى هذا أحسن إلى أيتام الناس، يحسن عباد الله الصالحين إلى أيتامك بعد وفاتك. من منا لا يموت؟ نحن في حاجة إلى بناء المستشفيات. المستشفيات، أماكن ولادة، نحن في حاجة إلى هذا. نحن ألقينا خطبة حول هذا الشأن، لكن إلى الآن ما في نتيجة. أين المستشفيات لأمهات المسلمين، أي لبنات المسلمين، لأزواج المسلمين؟ ما عندنا. المسلمون اليوم أصبحوا أصحاب الأموال. قل بأعلى صوت أن المسلمين اليوم أصبحوا أصحاب أموال. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: بينما أنا نائم إذ وضع في يدي مفاتيح الغيب. مفاتيح الغيب وضع في يد النبي وهو نائم. الآن إن امشي إلى دول عربية تجد أن الأموال والأرزاق بعد الله بأيديهم، لكن أين الإنفاق في سبيل الله؟ انظر نسبة مئوية للإنفاق في سبيل الله 3%. طيب قال بين وين نابنينا a pa tar pag ye tɩ pa gom bi ye. Naab ninga a pa tar lagm n taa ye, a naam wã ye, a tʋʋm wã ye, a yʋɩ wã ye, a sɩf wã ye. Pa zĩnd n tar lagm n taa, a kõn zĩnd ne lagm n taame. Wẽnnaam me leb n pa tar tʋʋlsem ned wa rɛl la n sõnga ye. Ya woto na wẽnnaam yel nabiyaam yaa, nabiyaamã zɩsg Wẽnnaam ka bergo zɩsg Wẽnnaam yet Allahu akbar, zɩsg Wẽnnaam nabiyaamã takbira ne zɩsgre sẽn ma ne lislaamã tɩ b zɩsg Wẽnnaam wotone. D maan kaset tɩ soab na n tũm tɩ ka ẽna Wẽnnaamã yem tãa. Wẽnnaam zabda lagm n taare, Wẽnd pa rat lagm n taare, Wẽnnaam sũur yikda ne lagm n taare. Pa rẽ meng la yella saala tẽng sũur yikdame ne lagm n taare. D maan kaseta Mohamad yaa Wẽnnaam yem sõngo, yaa nabiyaam ninga Wẽnnaam meng nonga la ne fa huwa yusalli alayhi, a nonga la ne sald n kõta maan nabiyaamã meng doaga. Nabiyaam kãnga tõnd kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam salla la baraka la neema la nuura ne a zak rãmba sẽn yaa yɩlma la a sahabs gilli tɩ g tãag bara fʋʋsg, tɩ g tãag dũni yikri. Mi lislaam zãmba m sagdame yãmba la menga pipi tɩ lagm taab n zo Wẽnnaam la tɩ Wẽnnaam yeelame yaa tɩ yã Wẽnnaam saglame sẽn deng b taoora yahud dãmba la nasaar dãmba wa iyakum la yãmba an ittaqulla tɩ zoe Wẽnnaam fi Kulli makanin zoyime wẽnnaam nabiyaam yeele ittaqillaha haythuma kunt zo wẽnnaam fo tog n be zĩig ninga ref na yɩ wẽnnaam nin-sõngo wẽnna kɩ tɩ yɩ wẽnd zoapa. موضوعنا اليوم رند خطبة نبي يا نبي يا حديث يا ملتبت نياس نبي يا نيلم عليه الصلاة والسلام يا أبي هريرة ne hadisa tɩ Wẽnnaam yarame yãmb zugu yɛla tãabo la Wẽnnaam geedame yãmb zugu ne yɛla tãabo. Wẽnnaam yarla a tõndo tɩ d yem Wẽnnaamã yembr tãa n da lagm Wẽnnaam bũmb ye la d gãd taaba noorã yembre, sũurã yembre, loɛɛgã yembre, dĩinã yembre, tawhiidã yembre, sũnnã yembre n vɩɩm wa sɛg Wẽnnaam. Nebã sãn da gara yãgende no-keem pa zĩni dũni poor zug ye alkitab wa sunna gã taaba zĩ-kãngã la da weel taabe y sẽn weel taaba n na n komsem, sẽn weel taaba n na n komsem. L'islam sɩd weelame b sẽn weela la b sẽn komsa la b ra me weelame ninsabse b weelame tɩ b koms mosã lebg nin-valemse tɩ b namsd n goabg la rɩtengõ ned baa yẽ tãa be tɩ yaa menga ye. Tõnd n bao yaa tõnd n bao d pa zeme taab ye d pa tẽeg tɩrg ye sãn ka Wẽnd sẽn sõng b rãmb yembre yembre Wẽnna kẽesd yembre yembrã pʋgã. Nabiyaam da beele yaa a leb n baoora tõnd ne Wẽnnaam baoora tõnd nengẽ tɩ yɩ neb ninsi sẽn na n sagl taaba neb nins Wẽnnaam sẽn yãk b tɩ b loe tõnd taoore dĩinã pʋgẽ wã d yɩ pʋ-peed dãmba neb rãmba sã n yaa yelle b nengẽ dẽ pla sẽn bʋʋg n tɩ togsba dĩin taoor soaba limam waazu maanda karsaamba tafsir more a sã n maan erɛɛre sẽn sõmb ne neb nins n pɔgda wa déplace n bʋʋg yã pa wat n yaa ne audio rãmb la audio rãmba la b maamana laad n bal n gomd n lɛgd la b tʋʋl la b sãbsdẽ la b zãngdẽ tɩ pelg rʋʋd mimba zug n zãngdẽ la laysa hakaza lislam islam pa woto dɛ dẽ pa la n tɩ yã soaba n maana pʋ-peelem n togsa yãmb bee taoore la yãmb pa nes be poorẽ wã ye tõnd be poor wa tõnd neng woto la woto maande tɩ mora bɩ yaa tafsɩɩra more bɩ karen-saamba a paam vẽenem tɩ yaa claire t'a yɩ honnête bõe yĩnga liannahu sayusal yawm alqiyama la reb na n sok lame la p Wẽnnaamã sã n maan pulika ne a pa na n bãng ye. Rẽn kɩt mos nabiyaam leb yeele sa basɩ b yeelame ne a yeelame b yeelame ana yeele pa misã ne ne ye a yeelame ãn yeele tɩ ned n yeele zoe Wẽnnaam la d ges rũnã rũndã WhatsApp a pʋga d fãa kẽ a pʋgẽ tɩ n dɩ kibaar n laag woto mi tɩ yaa ziri yã wã soab n wõb kurkun nemd n daa rãam n wa ne kibar bala n lãasa bala tɩ yãmb dɩka bal na n maan no-keemd n zugu la ilaha illallah n wõb kurkurã n daa rãama n dɩka bala n lãas Facebook a pʋga tɩ yãmba lislaamã yaa ahl tawhid ahl iman tawhid neba mumin namba tɩ b na n maan no-keem yell zugu tɩ yãmb be kɛɛng bala kell n laad la yũuda basɩ b yeelame ne a yeelame la kes yooda soga yoodo soga sog sẽn na n pa tar nafa ye pĩnd-dãmba sahab sa ridwallahi alayhim bãmb bãngame tɩ kes sogsg wɩsg ka tar yõod ye sogs toog ka tar yõod ye sogsg ning sẽn na n maan as'ila tajiziya kes rãmb nins wat n na wa a tɩ n bãng mora menga alhaal kes rãmb sẽn na wa d fitna zoe Wẽnde kes rãmb nins Wẽnnaam n baa bao yãmb tɩ yãmb demanda ye Wẽnnaam wɛɛng yel-soalemd tɩ yãmb tɩ maana n sogsa yɛl meng bal bao dĩinã pʋgã tɩ n soaka yãmb pa Imam Malik rahimahullah Imam Malik wa n zĩ a halka wa pʋg wotonde tɩ karen-biiga ye wall zẽka nug yaa Imam Malik al-istiwa maalum la yetɩ Wẽnnaam bee yĩngrã yaa aya wãn ne n boogo summa stawa ala arsa Wẽnnaam be yaa ne n boogo tɩ Imam Malik yeel yaa al-istiwa maalum sã tɩ Wẽnnaam bee yĩngr b miime wa sual anhu al-iman bihi wajib fo kosi tɩ Wẽnnaam bee yĩngr yaa wajib. La sok question ning wẽnd be yĩngrã yaa ne-n-boogo, yaa bida, yaa bida. N bas yeel yaa akhrijuhu fa innahu zindik. Yiis karen-bi-kãngã ya karen-bi-yoogo a wat ne bõe yaa tɩ n kẽes ũmma wã pʋga yel-yoodo yaa rɩkd fo sã n karem tɩ soara na n mikame tɩ wẽ n bas n wa n kẽ goama karengã, n wa n kẽ falsafa wã, filsafa wã karengã, n wa fãa menemame, n wa fãa menemame n wa n kẽs n yoodo dĩinã pʋgẽ. Yãmb sã rabd tɩ yɛsme wakat ning mensa sẽn sogdbã wẽed moẽmbã zut ne taaba n zĩnd yã wã kareng wã n sok kesẽ wã t'a leke t'a rɩk tɩ sok mora to la tɩ n bãng yaa ãnna yɩɩd n bãngre. Subhanallah alazim. Sẽn tʋg n na n bas mosa la arzɛk sãango ye arzɛk sãango n dɩk arzɛka n yʋʋnd wã yaa yelle arzɛka a tigngã yaa yelle a yiisga yaa yelle. Fo sã n tigma, Wẽnnaam soka tigngã, yiisga, Wẽnnaam na soka yiisga. Yembr yembr yembre bɩ f gũusa sãanga, gũusa yʋlenga wa fĩnaas ligd bɛt tɩ yaa sẽn na n tʋm tʋʋm yoodo, ligd bɛd sẽn na n fĩnaas tɩ yaa sẽn na n sãbg dĩinã, ligd bɛd sẽn na n fĩnaas yaa na n sãam zẽn-dãmba, ligd bɛd sẽn na n fĩnaas sẽn na n wa ne yel-beer ũmma wã pʋga, nin-buiidã pʋga, yaa wẽng a kɩyaoom daare. Halaluhu su'alun wa haramuhu uquba iqab. Sã n tigma ne halale, keso na n zĩnd. B sã n tigma ne haram, nang n na n zĩnd la Wẽnna maan gũus. Yaa wotone yaa Wẽnnaam meng yɛlga kẽngã pʋgã yaa ned ninga sẽn wa n gad Wẽnnaam wĩirã, a sẽn paama kãndg sor n dɩk n yaa tɩrga. Man yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati wusqa la infisama laha. Fo wa n maan n kõ Wẽnnaam sɩda la a kɩf n ne rubs gilli lagm n tar yɛla la bida yɛla, a sẽn paam wĩis yaa wĩ kɛgeng n gad la n fisõoma laha wĩnda pa tõe n tosg ye. Wẽnna kɩt d gada n yaa woto yaa tõnd bãnge rũndã rũndã lislaamba tõnd pa tõe n yik tik n yiis n yãnese, tõnd pa tõe n paam naamda pãnga, tõnd pa tõe n tall kɩɩmã valɛɛre dũni pɔr zu-kaande sã n pa ra n gada taaba la tõog tɩ sũyã le pẽneg taaba la d kɩt tɩ tõnd tagsga tɩ ya zĩ-yende la d manegd neã wã hat tɩ d wa tʋmde tɩ baa ne-yend sãn tʋmd fãa gilli a tʋmda au nom de peuple, a tʋmda me lislaambã yʋʋr yĩnga, a baooda ligda au nom de l'islam, l'islam yʋʋr yĩng la sẽn baood ligda, a na n yãk n tʋma a meng sẽn date la a yãk n sõng Wẽnnaam dĩinã tɩ dĩinã kẽng taoore. Wẽnnaam yɛlem tɩ yaa Wẽnnaam yelem tɩ baood tõnd nengẽ tɩ d maan pʋ-peelem ne tõnd mensa yɩ pʋ-peelem neba, tõnd mensa yɩ pʋ-peelem ned ne fo benga nenga, yɩ pʋ-peelem neda ne fo eta wa fo tẽngã, fo yaa tẽng-n-biiga, yɩ pʋ-peelem neda ne fo tẽng-n-biilmã, yɩ pʋ-peelem neda fo yaa fonctionnaire n be fonction publique zo Wẽnnaam la f yɩ pʋ-peelem neda. Ra zãmb eta wa ye, ra zãmb nin-buiidã ye, ra wa ne yel-yood nin-buiidã pʋgẽ ye tɩ wa yɩ zuglg ye, ra wa ne gom yood ye, ra wa ne karaar yood ye, n dɩk dẽ sõrame sẽn yaa yood sẽn na n wa ne zũnglga la fo yaa lislaamã la pa pa lislaamã. Tõnd tara tʋlsem ne bõe ned maan pʋ-peelem ne tõnd koamba nokls, tõnd yɩ pʋ-peelem neba ned koamba d ra yɛb koamba de haadi amana yaa yel tɩ Wẽnnaam na n sok tõnd laasd daare laara. Wẽnnaam pa na n sok neda pourquoi tɩ ne pa yɩ zẽn fãa bõe n maan tɩ fo ka paam koamba. Wẽnd pa na sok yẽnda ye tɩ Wẽnnaam n kõt koamba la Wẽnnaam sokame yaa fo n paam koamba, fo zãb la wãn-wãna, fo tɛɛsb la wãn-wãna, fo wub la wãn-wãna, yẽnda fo nong tɩ pa nong b na n soka fo yẽnda laasd daare. Bʋ pĩnd n prépare réponse. Imam Ibn Kathir rahimahullah a yeelame yaa yɩ sɩd dãmba la y rũum sɩda zugu. Tɩ y na n yɩ neb nins sẽn yaa sɩd rãmba, y na n yɩ neb nins sẽn na n tɩrge n yi halkr wakate, y leb n na n paama yiib zĩiga keelem wakate n sõng ne tõndo tɩ ned fãa gill sã wa na n yãk kibeel n na n yiisi. Ned wa mikame t'a maana a loɛɛ sũurẽ wã dẽ sẽn na n yiisa yaa sẽn na n tʋm sõma, sẽn na n tʋm sõma fo menga rɩ-rɩ-noogo la sẽn yeel fo sõngo fo pagba rɩlgb sõma la f yɛɛlb fo sõma mana kãensã zĩigi tɩ yɩ sõma kõmbẽ wã ne pagb wã la fo menga la fo ges f yagse la fo ges f mabiisi tɩ yẽ wala ligda noogo rũndã rũndã umma mohamadiya wa nabiyaam zãma wã alayhi salatu wasalam a tara tʋrsem ne ligdi. L'islam la tara tʋrsem ne ligdi. L'islam ning sẽn yaa pɩɩra a tara tʋrsem ne ligdi. Tõnd ka rat tɩ bid soab paam ligde, bid soab sãn paam ligde na wa ne bida wa na yãnga bida wa. L'islam ning sẽn yaa pɩɩra b tara tʋrsem ne ligdi b na n paam n tʋm au nom de pep na n tʋm n kõ nin-buiida l'islam ba la zẽng ka l'islam ba. Nabiyaamã alayhi salam yetɩ bõe tɩ yẽ sẽn da gõe yẽ be bee goeem zugu tɩ wa ta tɩ puk yĩnga wotoonde b pʋk n yẽ nabiyaam nuga n sagl karen-biisi n yɛl karen-bi-kãensã yaa bõe dũni wã arzɛk la b sẽn sagl f nugẽ wã. Abu Hurɛra yeelame yaa ad nabiyaam loogame tɩ Abubakar Sidik looge sẽn wa fãa loogame n yãmb pa tʋl n paama bõe arzɛk ning ne Wẽnnaam sẽn gome yaa sãn yãmb rũndã sã n vʋɩ ne sẽn yaa taab yɩɩdã wakate sãn yãmb sẽn vʋɩ ne arzɛk ning yãngre mosã sãn na n gese pétrole la sẽn yɩta yaa 70% wã gilli yaa laab rãmbã neng la yɩta gezɩɩrã pʋgã la yɩta. Donc lislaambã tara tʋsem ne ligri b meesẽ wã Wẽnna lokd fãa gilli. Kazalika karen-dot meebo tara tʋlsem d da bas karen-dotã yaa põs wotoore re sõng-y be me tɩ tall valɛɛre misa wa rata manegre, misa wa rata meebo, misa wa rata meebo. Zẽnnam n be be n kẽnd n dat n furi n dat n kẽ kãadem d fãa miime tɩ ra kõt zabdem tɩ ra be yaa pɔg kõpa tɩ b sɩdbã maan kaalem hal yʋm ha tɩ b yõk b mensã n pa rat n tʋm bõne rẽgd ye n dat n furi tɩ yaa sɩɩ tɩ zẽn-dãmbã kẽnd tɩ neba na n rɩ bõmb sɩɩ-maagem get b neba n mii tɩ bãmba pa furi ye tara tʋsem ne furi tɩ lagm taab n sĩnd n gɛtba aina al ukhuwa mabiirã bɛɛl kɩɩbse n be be n dat zãabo ra bas tɩ neb yɩ zãma n sẽnga n wa n za kɩɩbsã ye yãmb nengẽ ye be be sẽn ra kãagd n tõe n za kɩɩbse maan n sugl zãba yiib yiib tãb tãb naas naase zãba tɩ fo n vʋɩɩmã pʋga fo me n tõog n za kɩɩb n tog t'a baalik yaa bãmb b ta bãmb b naas bãmb b nu tɩ kell n dẽ a wotoonde la la fãa tɩ mik yel-sõmda nabiyaam yeelame tɩ bõe tɩ yẽna neb ning sẽn wubda kɩɩba alkiyaoomda n na n yɩ woto azẽna pʋga pɔg-kõpa log riida tara tʋsem ne yẽnda goma yã wã kʋtb n loog sãn kaoose tara tʋsem ne log tɩ yiri tõnd koam pugli wa tõnd kom pugli wa sẽn na maan wãna n na n tɩp n zĩini pagba sẽn na n tɩp n zĩini pagba sẽn na n pees n zĩini pagba sẽn na n dog n zĩini pa yãmb pagba yen ye ne diinã taabã pagba la bɩ ya umma Muhammad ya bɩ tõnd pẽe ligdã n lɛgba a yaa ligd baoob zĩig wɛ maan lotɔ yɛ a ligd baoob zĩig wɛ f na n paama ligd me a pʋgã me wɛ ãn n bee pa beede la tõnd sã n bas tɩ yaa nebã taabã n na n tʋgd n tɩp tõnd pagba yaa kom-pugl wa yaa pa lebd beene tɩ sã yaa rapa pa lebd beene la sã yaa pagba yel-kãn ye bɩ tɩk n yiki ya wotonda fãa lagem taaba tɩ fo me wat n na maan bũmb ning fãa gilli mao tɩ ya Wẽnnaam yĩnga mao tɩ Wẽnnaam yĩnga. Wẽnnaam sora yĩnga. Aqulu qawla hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Pɛgd beene Wẽnnaam naab ning sẽn yaa bõn-naans goonda wẽna gʋʋdo d maan kaseto soab kaɩ sã n pa yẽ a rɩka menga n lal ne Wẽnnaam nin-sõme wã wẽna kẽedb nin-sõmã pʋga d maan kaseta Mohamada Wẽnnaam yem-sõng yaa tẽn-tʋʋm yaa nabiyaamã tɩ Wẽnnaam salla n tɩla n baraka lislaam zãma d fãa lagem taab n zo Wẽnnaam la d rʋʋmi ne Wẽnnaam tʋʋlem pʋga bãng tɩ sahaabsã yaa wẽna yãrdba adem sẽn zĩnd yaa b tõogame n pak n pags tẽes ka tɛgs b tõogame n sã lislaamda nabiyaam kaalem logr poore sahaabsã fãa gill pa zĩnd man dĩinde pa zĩnd mak dɛ sẽn wao fãa sẽegame n na n kẽ groe bisa naasa ligd bao bɩ non ka ligd bao b yĩng dɛ na n sã lislaamda lislaam sõnga tɩ bãmb rãmb kẽng Kofa la bãmb rãmb kẽng Yemen la bãmb rãmb kẽng Siam la bãmb rãmb kẽng wara a Nasr la sãaga wotonde ned fãa baoora menga tɩ nabiyaam doogame n bas bãmba la bãmb pa na n tɩs b meng tɩ soa sãam ye tɩ b manega n bala n bala n bala t'a leb pɛɛlg n dɛglge tɩ tõnd wa yaoolem mosã n dat n dẽgema fɛɛra ka so tõnd wa yaoolem n dat n dẽgem sora yaa rog mi kiim basga rẽnd fo mend fãa sã na n looge loog la f bas sora t'a yaa so-tɩrga la ra rẽgma ye tɩ f sã n rẽgma f na n yãa réponse alkiyom daare f na yã réponse la Wẽnnaam maan kũudum ya woto sahab sã ye vɩɩmame n yem Wẽnnaamã yembã tãa la nabiyaam wa na n yɩ dũnã yeelame n miime t'a saitaana laanatullahi alayhi saitaan pa tõe n kẽ yãmb sʋk ye tɩ y maan lagm n taar ye saitaan pa tõe n kɩt yãmb bas kareng la Qur'an kareng ye a pa tõe n kɩt yãmb bas pʋʋsg ye a pa tõe n kɩt yãmb bas tawhid ye lakin la baade saitaan tõe n maan m yaɩɩdame t'a ra wa sugl yãmb taab ye aras kɩ maa wãna sug yãmb ne taab ye tɩ zab taab ye maan taab sũ-kiir ye pa nong taab ye ya wotonde yaa ned fãa sulba taoor n ges sulg taoora n gese fo menga diina fo pagba diina fo koamba diina fo pa trop regarder la ge wɩ wɩsg ye sulg taoora n ges fo menga nanda anta mas'ul anhum yawm alqiyama rãmb na sog fo las daare fo paga fo koamba fo pet n taasa bãmb la b na n sog fo las daare ya bɩ ned fãa gilli prépare tõnd kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n tam tõnd lislaamdã zugu lislaam tɩrgã zugu n wa baasdã zugu b yaame Wẽnnaam yeelame yaa inna allaha la yugayiru ma biqaumin hatta yugayiru ma bi anfusihim Wẽnnaam pa tɩrgd zãma yib n be alhaal ninga sãn ka wa mikame tɩ zãma wã wa n tɩrg tɩ Wẽnnaam yaool n tɛdgba allahuma aizza alislama walmuslimin وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم أجمع شملنا اللهم أجمع شملنا ووحد كلمتنا واحفظ بلادنا اللهم احفظ بلادنا اللهم واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين وأصلح أولادنا ونساءنا وبناتنا وفرج الهم المهمومين اللهم فرج الهم المهمومين ونفذ كرب المكروبين وقت الدين المدينين اللهم أخذ الدين المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم فك أسرنا اللهم فك أسرنا اللهم فك أسرنا وأسر المسلمين اللهم آمنا في أوطاننا بركينا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم إنا مغلوبين فانتصر اللهم إنا مغلوبين فانتصر اللهم إنا مغلوبين فانتصر كن لنا عونا ولا تكن علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.